Meitei Nupa mayamna Kuki Nupi mayam lawri bako ado akhoi di am nungsina akhoi gi i na lawbani ko akhoi gi i ni ko akhoi se i ima amatagi masani ko Manipur sida laiba ima amatagi masani ko khallaga akhoi di isa ma oina imau amau oina yamna nungsina thammi haiba akhoi gi di now risika tabudi moina hatopiri ko tamthina adubo akhoi gi moi akhoi gi Meitei Nupa mayamna Kuki Nupi mayam lawri bako ado akhoi di am nungsina akhoi gi i na lawbani ko akhoi gi i ni ko akhoi se i ima amatagi masani ko Manipur sida laiba ima amatagi masani ko khallaga akhoi di isa ma oina imau amau oina yamna nungsina thammi haiba akhoi gi di adubo moi gi nungsiraba masal amabu lawriba nungsina sangiba nupa tubu aduki matik tamthina hatopire eba ase aduki matik akhoi gi apunba Manipur imana condemn taweba aduki matik thamoi soeba miyoiba amana lanzare haina khoiramaga promise tawraga wahaidudi moi akhoi da tahande mana tawriba promise to akhoi kari no khangde adubu adu yamna minung silaitaba mina lanzare haiba se ngak pi bangamba thamoi chen daba